Kok dak iyo katokanlah. Kok ndak puas panjang ko. Tu kanai ye, nye. Samo jo indak diambiak ni. Oh, lai. Pas lah. Sadang elok. Agak dapek di den caro-caro mambuek tu ah. Awak lah ndak ka pandai mambuek iko. Haha, dari ko, suah den. Ko tingga magiah granit se lai. Ha, ka rancak bantuak eh. Tu loteng-lotengnyo rancak den agiah gipsun. Gipsun den ndak randah nah di ko. Tasondak di ko. Ya, keko salalu. Sa! Oh, Sa! Minum kopi dah. Capek ya, awih ha. Pesa Sa, kopi, Sa, kopi! Kopi! Ah, tu ah. Ka rancak. Lah banyak parubahan kini lauak den. Tu ah. Lah baranak-ranak lah sinan, ndak bara tu. Eh, banyak lauak den kini. Huh? Mangacok-ngacok sajo tu. Sa! Caliak apo? Oh, Sa! Walaupun kolam urang. Sa! Ye. Den ah. Ah. Den ah. Yo. Manga? Ndak ang den imbau do, ndak ang do, Din. Tu, tu, tadi. Den maimbau bini den, Risa. Oh, Risa, ndak Dinda. Eh, ya, deh. Tilingo lai rancak. Tilingo rancak pi ndak pakak, ndak mandanga. Den mintak kopi, mintak kopi. Ka sia? Tu ka urang rumah lah, ka sia lai. Ka dah. Ah, ma ado kopi. Nga dah, dah. Yang. Rancak dak? Patang dak doh, dak? Tu tingga agiah loteng se lai. Loteng, granit. Iko ka loteng? Iyolah. Ko a kah? Nah, tu. Mau tu kah? Eh, ndak tantu, ndak mangarati ang, Din. Nyo kandang buek lu. Baru bali oto. Apo tu? Jo beko kalau ndak dibuekan kandangnyo, Din. Tu di ma oto dilatakan. Ah, caliak urang banyak nah. Sumbarang nyo latakan san oto. Nyo latakan pi jalan. Iyo. Nah, pado tu jalan. Ndak tu palatak oto. Aku kanai bangih lah kawak, eh. Ah, tu ah. Hanyo buekan kandang lu. Ah, baru bali oto. Baik. Kok jalan utak dah ni dah? Di salamo ko ang kicek utak dah ndak jalan? Eh, lah, iya. Ah, ini kini ku gak rancak tu ah. Eh, iyolah. Sa, kopi duo. Lah den mintak di nah tu lunju tibo lah dia. Capek lah, Sa. Sa, kopi Sa den. Amo bana kopi sagaleh tu mambuek habih hari satangah hari dia. Lah panek dah mambuek ko ah. Sa. Buek lah kopi, Ning. Oh, Ning dah kini ah. Tu iyo bo, Ning pi bi. Oh, Ning. Oh, Ning dah nah. Iyo. Eh, tu ado paku nan tasumbua yang. Ma lai? Tu, ha. Alam duk dah. Taruh dah. Yo den nan mamarokok, ang nan mamakak. Iyo tu deh. Lambuk dah. Yo ang pacik lah, ha. Lambuk dah. Aduh. Eh dah, baik. Aduh, taruh. Taruh dah. Si yo den marokok den anok lah ngadin ah. Tu. Ratek dah mah. Dah. Taruh lah. Itu tu tando mintak kopi, Nadin. Ndak jo mangarati yang ndak jo tibo. Aduh. Lah, lah, lah. Ah, lah. Tabanam ni, Din. Iyo. Jo kayu-kayu tabanek di den ka dalam ni ko nah. Ndak, santa di den nak. Iyo. Lah, iyo, rancak, tanago dah. Kan ko aku itu ah. Iko ah. Ya. Heh. Tabuak ka lakang. Ih. Eh, kareh pun cik ayam ah. Itu ayam ni duo. Bara ayam dah, gai? Eh, cukuik di rumah ko, Madin. Jua dah. Bah. Jua. Eh, den antah nak manjua ni, ang. Pi baa lah. Kan ado tigo ikua tu. Ang ndak tahu kaki Risa gagek. Eh, takuik lah udah dia, dia, dia. 2 hari patang pi tajalapak den di muko dia. Sana dah kin dia. Kancang kakinyo. Talok den deh. Den nan ka kanai dia. Jan, den bawa sikua. Eh, jan, jan, Din. Jan, kok tu mah, jan. Tuang tu tio karajo ang. Udah dak mangadang aia, pek udah dak ko. Den tu nak lanjo lagi, pecak pek galek den leh. Basah den, nyo rasaki rancak kini. Wah. Betuang nan kawan ma nan kayo tu kim pai. Indak betu tu dah, udah iyo. Alun tantu kayo lai, endang tu lah babueh tadi. Tu alun duduak lah maunjui wak namo nah. Lah, dengki lai. Datiang mo tu. Jua ayam tu ah. Ndak, Yang. Itu, Yang. Iyo, heran lah den kalek ni. Karajo ndak ado, pi pitih banyak lah. Iyo ka bajuang, ha? Iyo ka bajuang. Da imbau den dah. Ma ado den maimbau dia? Nah, iyo Da maariak-ariak tadi tu. Iyo jak tadi le nah, buek den kopi kecek den. Iyo baa ka mambuek kopi dek Da, kopi se ndak ado lah dek, gulo ndak lah ado dek. Tu mangko cek urang cari karajo. Pai kalua ni nah, nampak dunia di lua ni nah. Ko di siko, pai lalok se kamari nye. Pi lai karajo den bulan patang mah. Ah, ko alo nan babangun-bangun mode iko ko, ko. Ayam wak tigo ikua nyo babuek lo kandang sakadang antah, ha. Tu ndak untuak kandang ayam, dong. Untuak a Da buek? Iko nan mamakak-makak dari tadi ko. Untuak iko, ha, untuak kandang ko, ha. A ko? Oto, oto, mobil. Dari ma pitih? Dari ma? Lah babuek se kandang nyo sakali, ha. Eh, nyo cadiyo payuang sabalun ujan tu, ah. Ndak ado mode itu, jaleh den ka nanam karambia di muko ko agak tigo batang, ah. Babuek lo mode iko. Randah lah karambia den tumbuah dek nyo ga, ndak bisa ka ateh nyo dek ga. Yo carilah karajo kalua nen Da. Pai lalok se Da kamari nye mah. Malu den dek urang tu, Da di siko-di siko se Da, ha. Tapadiah lo ati mungil den nyo mandiang-mandiang Da dek urang. Pai lalok se kamari nye. Pi bulan patang lai karajo den se. Bulan patang. Aku kayu-kayu sialan nan bacilok lai ga, ha. Ndak, dapek amak den nan bao nah. Lah bagai se kepandaian Dan, cak Da kalua nen lah, cari karajo nen lah. Kurang betah urang laki di rumah. Ni suruah laki pai. Magah-agah ayam se karajo Da nyo. Yo lai ka galak ayam dek Da. Ha, urang kecen, maibo-ibo ka nin. Pai nambah-nambah sayak sen kamari nye. Tuah, tuah, kama lo lah adok le tuah. Ah. Paniang den deh. Urang sanang, urang laki di rumah. Inyo nyo suruah pai. Bulan patang den karajo lu. Baru bulan kini den manganggur lu. Nyo suruah lah pai liak. Ni kato-kato padih. Inyaknyo bae, inyak. Ka dalam inyak pai. Lah, keko cak mancari kalek den kini cek tu. Gimana, Bos? Gimana? Ko sadang den usaho tu. Halo? Ya, Pak Bambang. Enggak, kalau batu bara aman, Pak Bambang, stok banyak. Kalau batu bara sekarang paling stoknya 4 juta ton lah. Iya. Ada nanti bisa dikirim nanti itu batu bara yang dari Kalimantan, tapi ya. Iya, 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 iya. Iya, Pak Bambang, nanti kita meeting di Jakarta aja. Oh, nggak usah, nggak usah. Biar saya yang turut Pak Bambang ke sana, ke Jakarta. Lagian saya juga ada project, pun. Hari Senin, iya. Hari Senayan nanti, ya, apa, mungkin ke Bandung. Ah, iya, Senayan, iya. Ke Bandung saya. Jadi kita, ya, jumpanya sana aja. Nggak usah Pak Bambang turut saya ke Padang, nggak usah. Iya, iya. Oke. Oto lah cuci? Dah. Hah? Sudah. Lah, ang lah makan pucek biang. Alun, ya. Alun leh. Jan sampai pucek bibiang tu, ngek. Ang harus balanjo. Pai sarapan. Baik, terima kasih, Bos. Pai sarapan, ya. Oke, Bos. Habian pitih. Oke, Bos. Untuk sarapan pagi. Oke. Oke, ya. Saya pergi dulu ya, Bos. Yo, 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 yo. Nanti kalau ada masalah lagi, telepon saya, Bos. Ah, deh, deh, deh. Oke, Bos. Mak. Oh. Beko Alphard tu ndak usah dimasuakan, padiah sajo dua. Oke, Bos. Ya. Siap. Na, na, na. Ye, ye, ye. Ye, ye, ye. Itu anggota den. Sarapan se 100 ribu den agiah. Nah, nah. Bos, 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 bos. Hah? Ko, bos, ah. Kurang pitih tadi, bos, ah. Pitih a lai? Pitih tadi. Wak ka mantraktir cewek awak, bos, ah. Ka mantraktir cewek? Iyo. Ha, ah. Pitih kan 100 bos agiah tu. Kurang, bos. Cewek ang nan ma, pi ang patang putuih jo Dina dah. Urang Koto Baru ko, bos. Sia? Si Lina namonyo. Lina lah namo, eh? Iyo, Lina. Eh, ang sita-sita sina-sina, siang cari namo padusi. Baleh, bos, ah. Ndak Lina, ndak Lina. Bara umua, eh? 45, bos. Hah? 45? Iyo cocok dek ang. Makan berdua. Alhamdulillah, deh, makasih, bos. Makasih banyak, bos. Traktir. Oke, bos. Thank you, bos. Oke. Doakan sukses, bos. Ya. Bye bye, bos. Oke. Ko itu ang ka iyo deh. Lai tantu padusi diang. Ndak jaleh padusi. Den anggota den untuak kebaikan inyo, den dukuang taruih. Bilo Noek ka babini tu. Sukses Noek tu. Wak syukurlah. Di balik sukses seorang laki-laki, ada istri yang mendoakan. Ha, pokoknyo sukses Noek. Bini lah Noek. Eh, Idin mah, kama, Din? Ang, kama ang, kama ang? Biasa, dinner. Banyak ambo pitih ilang ko, nyak bacin ah. Ndak lah. Jauah gi baa magiah pitih. Ayo juragan den. Kalek. Iyo, deh, elok, Bang. Iko lanjo pagi ang ko. Mana? Ada bukan? Iyo, Yang. Capek lah, pai. Ini banyak pitih ini nah, capek lah. Sia? Juragan den. Ang tu pai bali ang. Pai dinner samo pole den, den dapek pole baru. Ayo, pailah, pailah. Dah, dadah, Den. Pagi, juragan ang mau nak bos ang. 100 lanjo pagi sah. Den kilo, wek. Den kilo, wek. Yo. Lai, tapi lah awak pasan patang, memang oto tu yang ndak ado. Awak patang pi mintak Pajero yang baru tu, ah, Pajero yang baru. Yang seri terbaru itu yang dikaluan. Kalau Lamborghini lah ampek di dalam, ha, itu ka ditambah. Ndak bisa, arena ambo ndak bisa, ambo urang tambang. Jadi ambo butuh Pajero lah satu. Iyo. Bang. Iyo, Bang. Ya, tu lah, kaluan kini sakali. Kaluan kini, iyo. Cash. Cash lah. Ah, di siko se lah jual bali tu ka biaso je lah awak. Mangalah awak mau apo-apo. Bang. Ha. Bang. Jadi. Iyo, Pak Agus. Lai mangarati awak, Pak Agus. Cuman, oh, ndak ado yang warna itam. Yang warna putiah ndak baa, Pak Agus. Iyo, yang warna putiah. Ndak masalah, ndak masalah, Pak Agus. Ndak, lagian ambo kini, iyo, memang ka jalan ka Padang. Ha, ka Padang. Anda, ado sobok jo Polda sabanta. Iyo. Bang. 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 Oh, Pak Gus ka Jambi, oh, Pak Gus ka Jambi. Ah, tapi yo itulah, Pak Gus, baa lai yo. Cuma ambo ngeseng-ngeseng, cuma kalau yang apo perusahaan yang di Palembang itu masih apo lah, masih bisa lah diatasi, Pak Gus, yo. Heeh. Ndak mungkin, ndak mungkin, Pak Gus. Ayolah, beko ambo ulang, Pak Gus, yo. Yo. Waalaikumsalam. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Oh, iyo. Lah rancak pai, sehat, apo, keuangan, sado sehat. Ah, itu kan berkat doa aja, saudara. Iyo, amin. Ah. Oh, apo, Bang? Oh, Pajero dak di lua? Alphard? Ndak, yang patang pi lah ya, daging ka diak. Yang ma Alphard? Pajero patang daging ka diak. Tingga ko Lamborghini se tingga ampek lah. Lamborghini? Iyo. Bang. Kok ado? Kolam renang ado teh? Iyo. Kolam renang ndak. Ndak ado kolam renang? Ndak. Abang, kunci sukses, Bang. Den iyo nak ke tu dulu, den. Bang, mode, Bang. Apo lah, apo ni kali pacik? Awak kalau ingin sukses itu, awak harus rajin baragiah. Rajin baragiah. Jan kikik awak ka urang. Iyo. Tu model kini. Iyo, bagi dah. Iyo, dah 110 pitih dah. Sa pagi hari lu. Anak yatim, fakir miskin, anak-anak terlantar tu den ibo nah. Selalu baragiah. Ah, tu baragiah nang kinyo. Itu sih kunci, Bang. Gak sabanta lah, samo deh sapu ko pai. Iyo. Nah, lanjut, lanjut lah, ndak ado urang ka minum kopi ah, siko deh kah? Iyo, Bang. Pembantu den pulang kampuang sado. Iyo, Bang. 110, buek kopi di gaca den dek nyo, ah, banyak pitih den. Rancak tu, Bang, Bang. Paling agak jam 11 se barangkek ko. Ko sepatu nowek ko, ko tinggi lah latak pado den. Nak karajo proyek ang lai. Tinggi lah latak sepatu proyek ang pado den. Mano lah rekening tingga, eh? Saldo tingga rekening. Patang den ambiak 30 juta. Mangirim ka sapo? Oh, paling ado gak. Pitih 10 M patang bara usak lah. 10 M paling anjo-anjo 30. Bang. Ando ciek. Hah? Tumben ang. Pai ma? Ndak ado, ka pai Padang, pai meeting, tapi ndak jadi doh. Bako jam 11 barangkek ko lai. Tu ngalih HP ang ni? Ndak. Banyak HP ang tu. Lah, rokok ang. Ado dia. Ah, ka marokok. Lah, kanai suntik pagi. Fuar! Lah, langsuang pai dia. Hei. Ndak babang, Lek. Rancak angin ang ni, Kak, eh. Bos, ya? Alhamdulillah, aduh, aduh, sarah sakik. Lah bara ari ang ndak rokok? Lah 6 ari, ang. Kok untuak bisuak? Untuak bisuak, gai? Ha. Ni sadang 4 ari ko. Ni nak asok sen si paruik den ko, eh. Makasih. Ang cari-cari rumah den ko. Den nak di siko 4 ari ko dah. Aku dah cari-cari rumah ang ah. Sudah kubilang, jangan kau Tanyo den, Jang. Hah? Kok tak kitu bana? Kitu bah? Dah inyo ang dah? Lain inyo. Ko Royal ang namo mah. Royal ba, Royal. Kok murah sandang lagi. Nyo kok murah dapek di awak, murah lah awak baragiah. Oh, gitu. Iko ndak ka dibaok mati. Sampai siko ah? Ha, sampai siko. Lah. Jadi harus murah baragiah tu. Harus baragiah awak. Rasaki tu jangkuk manyangkuk. Kaik bakaik. Kaik bakaik. Ha, tu. Ma tahu beko den agiah ka ang 200 ribu. Ha. Ah, beko dapek den 200 juta. Gitu caro iduik, Zul. Oh, jadi itu kunci ang kok banyak pitih? Bukan kunci, itu salah satu bentuk syukur awak ka Tuhan Allah. Oh. Ah. Tibo model kini, ha, datang kamari. Sudahlah bantuak buruak. Ha. Ha, bansek lah nah. Baa ndak ka ibo den? Yo, ndak barabeda awak tu ibo. Ah, itu. Iyo. Tapi kalau ang bantuak ang buruak, tapi banyak pitih ang tu, tu rancak. Ado je ka dibanggaan. Itu kunci sukses den kecek ka ang. Lah. Iyo, iyo. Den ka bobok siang mah, ndak ka maaja-aja ang den deh. Ameh den lah. Ka bobok siang. Masih ada waktu tersisa 30 minit buat bobok siang dulu. Iyo. Lah. Den ndak ado wakatu den untuak maurus urang-urang ndak jaleh model ang ko, ndak apo den. Iyo. Tu diang semangat ni tu. Lah. Iyo, iyo. Lagi kacang, kunci sukses tu, ha, harus suko baragiah, rajin bakarajo, ha, gitu lah. Den ka bobok siang lah. Kau nak minum, ang barajo siang duo. Aia den ndak apo jan deh. Ndak cocok untuak ang aia den. Sakik paruik den ni. Ah, sakik paruik ang ni, apo lah. Ha. Sakik sen paruik ang caliak aia den dalam ko nah. Iyo, jadi, jadi, deh, deh. Lah, lah, ni, ni, ni lah. Anta kursi nan, dek. Iyo, iyo. Ndak agiah pitih. Ko dek agiah den pitih. Sudah den agiah pitih, ang kicek lah den buek. Pijah lah. Pitih, Pek. Hah. Ah, malah ko lah Uda tadi nyo ga. Den kecek manggok, manggok, untuang-untuang lah bacari karajo kalua. Ko den pulang ka rumah rang gaek lah ga. Tapi kalau den pulang liak tu lah ampek kali lo den pulang ka rumah rang gaek eh. Nyo mintak baliak panjang kuliak nah. Inyo kanai ati nah ka den, cinto nah ka den. La la la, nye nye nye. Nye nye nye. Eh, batuka juo, bisuak yo batuka jo roda ampek, jo roda ampek batuka ciek. Jo a tuka Da? Hah? Jo a tuka Honda ka? Jo roda ampek lai. Jo oto, jo oto di bawah sitir gitu, ha. Baa tu kok batuka? Tu iyo batuka sa, lah taun ka taun itu sen taruih ha. Ndak ado tuka mek apo tiak lah deh. Lah dapek karajo Da tu? Lah den cari sa, ndak ado urang nan kailangan karajo doh, lah kinyak den cari. Oh, tu bisuak bana tu, kayu paguno je iko dek Da mah nak. Itu iyo. Kan? Tu kok den buek. Lai paguno mah, bialah den ndak jadi mananam karambia siko. Bialah untuak latak oto se lah. Nah, tu. Iyo tu ketu wak sabagai apo tu? Ndak nyasa den berangan Da tadi deh. Kiro lai dapek jo berita baik ka rumah ko. Jadi tambah-tambah sayang lo den ka Da namo nah. Iyo tu ketu awak. Ah, romantis namo. Aku ndak mareh-mareh san, mareh-mareh san. Da. Ha. Mau eh? Eh, ndak ado dah. Ha, deh, segeh nah, sanang nah tiang eh. Eh, sanang lah. Wah, tu lanjo tiang ah. Ha. Ha. Bialah, tu lanjo, tu lanjo. Di mana ko? Iyo, tu lanjo nah, baolah, baolah. Bialah lanjo. Alhamdulillah. Ndeh. Ah, murah bana sakik. Andeh, amin, amin. Ando no ain lah sakik deh. Dah, dah, dah. Terima kasih Da. Iyo, Mak. Ini, andeh, iyo tu ketu wak sa. Da. Itu lamak nah, lamak. Danga den lu, Da. Ya. Bareh wak abih, Da. Eh, tenang salah kok bareh abih tu. Jo eler-eler tu wak bao kamari suak. Jo eler-eler tu wak tibuang ka siko. Itu salah bareh tu geleng itu. Sudah. Paden. Sudah, tok, dah, dah, dah. Alah lah segeh yang tinggal bawa apo mari dah nya. Apo boleh? Ya. Tu ba kok ampatuak-atuak unda den. Eh, dak. Lai agak rancak lah bantuak dah. Niuang. Ah, bao. Ha. Bao unda den tu kok niuang. Ha, bao lah. Den bao. Iyo, ko pitih tu li minyak. Ko. Ado pitihnyo minyak agak sakatiak kat den tadi nah. Oh, iyo sakatiak tu ah. Ha, bao. Bao lah. Ko duit den dah. Ambiak dia, ambiak. Deh, udah deh. Ha, bao lah. Udah deh, Neng. Bao lah. Kasih dah. Deh. Ah, deh, nyagi den Honda. Ah, yalah. Da, Honda, Honda awak Da. Padia salah Honda dusa, padia salah. Baa kok padialah, cek Da, tu jauah ka pai dek Da lai. Dangan, dangan deh. Kunci kalau awak ingin sukses, banyak rasaki awak, suko baragiah awak ka urang sa. Lah, harus baragiah awak ka urang. Ka anak yatim, panti jompo, ha, yatim piatu, pokok urang nan mambutuhkan. Oh, takah tu, pitih lanjo den se 3 bulan ndak ado diagiah-agiah doh. Iyo, caliak kalek di sa tu, ah. Nyo suko baragiah. Lah, nan 3 bulan ndak den agiah cek sa tu. Ha, tigo kali lipek den agiah suak. Iyo, mode itu. Iyo. Jadi, wak harus suko baragiah, wak. Iyo, takah itu. Maagiah-agiah mode itu se ka urang. Iyo, sababnyo awak iduik ko kaik bakaik, sangkuk manyangkuk sa. Ah, jadi tunggu sabanta siko lu, ha, deh. Tu ah. Harus baragiah, wak, yo. Den bini kok manuruik ko ah. Sanang ati den die. Ko indak. Pagi kok langsung, "Pindah ka dina! Pindah ka dina!" Hai, ma awak kanai samangek die takah itu taruih. Biar kerjaku begini. Jadi, baa kuncinyo tadi, Da? Baragiah, suko baragiah. Kuah, den agiah, kuah. Lah, kuah. Nan ka dipadekan bisuak se ndak ado doh, karajo pamaleh. Nak baragiah lo nah. Pai. Tiko. Ko untuak bekal untuak ka jalan beko. Pai bana, pai kini kali. Ko iyo ka sukses lo dek baragiah ko den agiahan. Tu pai den? Iyo, pai. Kan den baragiah tu, mano tau den sukses lo beko, banyak lo pitih den beko, geng. Ansia, ansia. Nan kalimo, pai. Nan kalimo. Ansia, ansia, bok. Pai bana. Pai den sa. Pai. Jan mancaliak ka balakang lai, pai. Pai nah lah, pai bana lah, jan mancaliak-caliak ka balakang lai. Sa. Pai. Pai bana. Pai bana, pai. Sa. Pai. Jan madok-madok ka balakang lai. Sa. Pai, cek den. Pai. Pai. Pai, deh, pai.